xob lawv lub tsev. Nyob mus Noov Hej, lawv tseem tab tom vwm chaw hauv tsev hauv no. Txiv maj mab. Yog koj yuav haus rov qab rau xob ces koj haus kiag. Nyab yuav haus rau koj ces nyab haus kiag no rau koj. Tab sis mas nws khav khoob tau ntawm nyab kub nkaus xwb. Qhov no ces nyab kuj yuav haus. Tab sis mas peb yog tus qhua peb tsis pom zoo ho, rau qhov tias twb tsis tau pom dua ne, es yog kom cia li paub cia li hu no mas tsis muaj neeg paub. Lawv haus cawv los tshaj plaws. Tsis li no, tau niam txiv na. Yog koj tsis xav cia ua ntawd ces koj kuj Ces cov kwv cov tij los ib yam li mas txooj qhov los tub txhob lawv kuj nyob thiab yom. Koj nyab haus lub cov no, kuv tus me nyab xeeb ntxwv nyab twb los ua peb dab, tsis lees peb thiab peb tseem yog nplog thiab. Tus me me haus tshaj. Muaj kas ntses loj thiab xav tias kom los noj ntses tshiab no los txog tshiab no los. Xyoo yom, ua li xyoo tshiab no mus, ua li. Lawv pheej tsis lees koj es koj yog nyab no koj tsis ua khaub ncaws rau saud. Zoo ib yam li nquab ya tsis kom nquab zes yom, nquab lub zes tej zaum kaum paj kaum liam tab sis mas tias yog nquab lub zes, yog kwv tij neej tsa tiag tiag sib hlub tiag tiag, tus muaj yog luag tsis kub xab luag tej zaum yog los ces saib tej tseem nyog tias pom qab mus qhia los saib cov kwv tij neej tsa, tsis li ntawd ces rov qab mus txog ntawd xob no muaj phooj ywg npaum cas thiab no ces tsis pom qab cas tas na. No ces saib kom txhij kom txhua. Xyov ib tsoog. Kuv yeej yog nws hlob tiam sis lawv chim ces yus haus xwb. Kuv tsis pub nej thiab. Qhov no yog kev phooj kev ywg. Hais kom txhob hliv rau lub khob tim nej. Ba giờ kèm 28. Kwv tij no ua cas koj hliv rau lub khob dej, lub khob dej, lub khob dej koj mus hliv rau kuv tus tub xeeb. Kuv lub ua li cas los haus los lub khob dej no, tsis muab hliv dej li cov ntag. Koj saib saib puas yog. Yog li ces muab ob lub khob kab no nyab ntawm kub rau. Muab txiv, muab yij Txooj lub los thiab. Muab yij Txooj lub los. Paj Cawv ces koj ka lais tiag tiag li. Tab sis koj haus paj wb lawm. Cov ho haus no yog cawv tsis yog dej ne. Paj Tais, cas kuv tsis haus. Tsis sawm zoo na. Tim koj los koj muab txhab rau kuv khob dej, tsis ua twj ywm thiab. Es lawv ywm qhov tseem muab ntxiv. Txiv yawg, Paj Cawv los txog ntawm tej me nyuam tsev. Ua li, kwv tij phooj ywg, tso tseg qhov no na. Koj ces koj hais koj me nyuam koj xwb. Tso tseg qhov no na. Koj hais koj ces koj xab lus koj. Wb sib tuv coj qhov no. Cas koj niam txhob ua kom kuv tau haus ib yam koj nkaus thiab. Yog tias koj ua tus hliv ces tej zaum kuv tib tau kuv khob. Haus na. Haus wb qaug ces wb qaug. Mov wb tsa wb xav. Haus cov cuag haus dej no. Qaug xwb os, thaij thaij tsis tau xwb. Ob hnub es peb mam tso xis rau nej saib os. Es hnub peb mam txiav txuas los rau nej saib na. Luag lob yus tsis lob yog cas na. 23 caug xwb. Hnub no muaj kwv tij los qaug lawm tiag tiag. Nej pom hnub no yeej tias peb yog cov khuam pab tau, pab tau. Tab sis kab pab los mas pab, tias pab, pab los nkauj. Mas neeg qaug tiag lauj. Tias kuv hais yog yog lawm. Kuv hais los yeej yog mas yog. Nyob ntsoov koj tij laug kab. Hu thuam, ke nws twb ke. Tab sis mas tsis paub na. Không biết, cho là không biết rồi. Hôm nay thì ta đi không biết là xin, xin tsis me, tsis me, tsis yog tsis tau, tsis me. Ces tsis me, tsis me tsis ntau tab tom. Hôm nay là con đi ngủ ở đây, ngày mai là mới đi. 6 giờ là không đi, đi xe máy là không được, ngủ đấy, ngày mai là mới đi. Ngủ thăm con, ngủ thăm cháu ở đấy. Ua cas kuv pom koj haus ces tawv na. Nej tsis muaj. Rau luam yeeb lawm txhob muab haus. Haus lub no thiaj yog dej, haus lub no. Xiam tim kom ncaj nws cov khaub hniav. Lub no haus tau. Haus tau. Tsis tau los muab luam yeeb tso haus lub no. Lub no, lub no, lub no peb xeem nyias txwm tau heev. Txiv yawg, txhob txwm khaub ncaug mas. Lub no koj txiv yawg los tau thiaj siv nyiaj siv txiaj los koj txhob khaub ncaug. Haus luam yeeb los. Haus luam yeeb los txhob xav cas haus nyiaj haus txiaj tsum tsis ua cas na. Lub no koj peb txiv peb tub ces sib hlub ces hnub qub, nqaij qub no qub dej qub cawv. Khuj xa me thiab khuj nyaj paub tias ces hlub qub ntaub qub xo. Los no, ua thaij no no no. Kuv thaij, thaij tau yuav tsum qhib saib tias seb puas muaj qhov ncig yom. Ob hnub hais fab txog peb yuav nqa tau tso sau. Li nyiaj mas hnub twg los tsis txog kuv ces tu siab tsis txog thiab. Kuv nyob no kuv nyiam tias tu siab tias nej vim hais tias muaj tej niam tej txiv los tej pog tej yawg los tej phooj ywg los lawm. Kuv tham no na, tej laus los ntuj qub qab los, ces thaum peb tus pog ces los rau Suav teb los ces yog pog Txawj Laum, nim no ib txiv yeej tuag rau Suav teb, coj nim no ib tsib leeg tub los rau Xov Tshoj no, ces los tawm teb chaws Looj Hej ces ib tug yawg hu ua yawg Faiv Teem, ib tug yawg hu ua yawg Txooj Kos, ib tug hu ua yawg Tswv Nab, ib tug hu ua yawg Nom Tsheej. Ces tam sim no ces taug tau yawg Txooj Kos cov lawm, ho yawg Faiv Teem cov ces yog peb cov, tshuav ob tug yawg mas taug tsis tau. Ces nim no ib los rau nim no ces nws muaj tsib tug yawg. Yawg Faiv Teem cov ces yug tau yawg Nyiaj Tsa thiab yawg Ntxoov Xeeb thiab yawg Nyiaj Tswb thiab yawg Nom Vaj. Ho nim no ib lwm tus yawg ces kuj paub tsis tau lawm. Ces los rau peb cov yawg no ces nws li ntawd. Ces yawg nim no ib hais txog ntawm yawg Nyiaj Tswb ces ho yug tau yim leej tub. Yug tau nim no ib yawg Txooj Cawv ne, yug tau yawg Tooj Khwb ne, yawg Xov Txaim ne, yawg Tshua Pov ne, yawg nim no ib Ntxoov Vwm ne, yawg Soob Lwj ne, yawg Xaiv Suav ne, yawg Nchaiv Ntxawg ne. Yug tau cov tub no yawg Nyiaj Tswb cov. Ho yawg Paj Tsab cov ces yug tau nim no ib yawg Xaiv Tsu ne, yawg Nkaj Zeb ne, yawg Nom Yeeb ne, yawg Nkaj Lauj ne, yawg Tooj Ntxawg ne, yawg Txiaj Thoob ne, yawg Nyiaj Pov ne. Cov no mas yawg Paj Tsab cov na. Yawg Nom Vaj cov ces yug tau nim no yawg Paj Lis ne, yawg Txhiaj Suav ne, yug tau yawg nim no ib Txiaj Thoob ne, yawg Aiv Thoob ne. Cov no yawg Nom Vaj cov tub na. Ces los rau peb cov xeeb ntxwv tam sim no ces hais tsis txhua rau qhov tias nws coob coob leej neeg lawm li ntawd. Tiam sis rov piv txog hais tias ntuj qub qab es sawv daws ntuas nywj mas nws ntuas txog puag thaum pog ntxov peb txig lwm txwv thaum mas yeej nyob Suav teb thiab os. Ho hais txog ntawm hais tias pog ntxov yawg ntxov los yeej yog nyob Suav teb tib si os. Ho pog dawb yawg dawb los nyob Suav teb na, pog ntawv yawg ntawv los nyob Suav teb na. Ua li ntawd cov pog yawg no mas yeej yog nyob Suav teb tas na. Ces ntuas nywj mam los mus txog rau yawg pog Txawj Laum yawg Txawj Lawm lawv nyob, ces los Suav teb los rau teb chaws no, ces mam los yug cov kuv tham no. Tshuav ib tug txiv hlob hu ua Txawj Yaj los txog Dej Liab, ces tus txiv hlob muaj txig muaj nkawm ces peb tus pog Txawj Laum no mas txiv yeej tuag Suav teb ces raws neej tsa los rau qab teb no ces los tshwm Looj Hej no na, ces yog peb cov no. ho tshuav tus txiv hlob cov ces los dua hauv dej lawm, taug dej liab nce toj los lawm. Tam sim no tseem pheej nrhiav tsis tau pab no seb nej sawv daws kheev mus ub mus no nej sim mus nug seb puas yug tau tub tau kiv rau qhov twg. Kuv hnov mas nyob li nyob rau Ub Doos Xais mas muaj ib pab no mas tej zaum ntshe yog pab pem. Tus txiv hlob los rau hauv dej lawm no mas los rov yav qaum teb na, ho peb mas los rov yav lub nrab teb no lawm na. Ntawm dab qhuas kwv tij tej pog yawg ces kuv tham. Ces koj piav peb pab peb pawg mas no, koj piav los rau peb cov yawg los ces los rau koj los rau peb. Los rau uas nim no ib cov niam cov txiv ces yawg Tooj Khwb ces yug tau yawg Xaiv Tsu ntag na. Ho ua nim no yawg Txooj Cawv ces yug tau Xaiv Tsu na, ho yawg Tooj Khwb ces yug tau yawg Tswv Choj Txoov Tuam txiv na. Ho Txooj Cawv ces yug tau Xaiv Tsu uas nim no Neej Tswb lawv txiv na. Li ntawd xwb ho nim no ib hlob Xov Txaim ces yug tau hlob Txooj Neeb na, tib tug xwb na. Ho yawg Soob Lwj ces yug tau nim no ib yawg Vam Khwb uas tib leeg thiab xwb. Ho nim no ib yawg Tshuas Pov ces yug tau hlob Ntsuab Vaj thiab hlob Xov Txais, lawv cov ntawd yog Txhiaj Xeeb txiv na. Ho nim no ib yawg Xaiv Suav ces yug tau yawg Txawj Nchai thiab yawg Paj Npliam nkawd na. Ho yawg Nchaiv Ntxawg ces yug tau nim no ib txiv Zeb uas tib leeg, txiv nram ntej ntawd. Ces los rau hais peb cov no na, ces yog los li ntawd ces los rau nej Phaj Tub no mas tham los ntau ntau tus ces tham tsis kawg, tiam sis tham li ntawd ib qho me ntsis kom nej paub hais tias tus no yog tus no, tus no yog tus no, yeej yog yus tsev neeg tiag tiag. Ho lwm tus mas tsis tham mas ntau ntau lawm, tiam sis hais tham raws li tias nim no yus tsev neeg cia tib tug poj tug yawm yug los mus ces yug los li ntawd ces los rau tam sim no ib yam li hais tias Txooj Tsawb los yog yawg Xaiv Tsu tub na, hais los rau Phaj Tub thiab Neej Tswb lawm na, ho ua nim no ib yawg Txooj Neeb cov tub tam sim no nyob tom Moos Nuab ces cov ntawd ces yog yawg Xov Txaim cov xeeb ntxwv thiab xwb na. Ho los mus rau hais tias kuv ces yog, los mus rau nej ces yog yawg Ntxoov Vws yug na, ces yog nej yog kuv tub na. Ho yawg Paj Npliam thiab yawg Txawj Nchai nkawd mas yawg Xaiv Sua tub ces yug tau ua Xeeb lawv cov nram nrad. Nim no ib yawg ua Soob Lwj ces yug tau nim no ib yawg Vam Khwb ces yog Nom Vaj nyob nram Noom Hej na, ces Nom Vaj ces yog yawg Vam Khwb tub na. Nim no ib Yog ntau qhov lawm twb tsis nco qab thiab. Lam sib tham li ntawd xwb no. Ces hais kiag kom li lo lus kiag li thaum zaj ua kiag na. Ces hais tias tsawg lwm los nws hais tib los. Qaib qua lawm ces muab lub vab tshaum dhav ib co pob kws liab, dhav ib co pob kws liab ces tso ntawm qhov cub, tso tim qhov rooj. Ho nim no ib muab lub vab tshaum dhav ib co pob kws liab tso tim qhov rooj, mus txiav peb tug xyoob, txiav peb tug xyoob, khi ib pob tso nraum zoov. Ces qaib qua lawm ces sawv, yus yog tus txiv tsev ces sawv tsees los nkaus hlo lub vab tshaum co nrov zig ziag ces tias, kuv ntuas coo mus ntuas ntau, kuv tsuas yuav ntuas tau peb txig li kwv thaum. ntuas tau rau tus ncuav rig rig si lawm zam qho tsis kov neem sau nov, tsis kov sau neem pov tis yos sau. Tsawg lwm los yeej hais li no. Tiam sis mas nws ntuas mus li cov pog yawm kuv hais ntawd los mus na, pog peb txiv lwm txwv thaud tag ces pog ntxov yawg ntxov na los hais tib yam lus, los mus rau pog dawb yawg dawb, pog ntawv yawg ntawv los hais tib yam lus, ces los mus hais rau pog Txawj Laum lawv cov ntawd ces los mus hais rau yawg Faiv Teem lawv, ces los mus hais rau yawg Nyiaj Tswb lawv phaj ntawd, los mus yawg Ntxoov Vwm lawv, los mus rau peb phaj no, rau nej phaj. Nco tsawg leej tsawg tus los ua tsawg leej tsawg tus xwb, tsis yog yuav hais ua kom tag tag. Txawm nco kaum tawm leej los tus los ua, tiam sis mas hauv paus mas yuav tsum hais cov niag ntawd kom tas los, los rau yus cov niam no lawm mas tab nco tsawg leej los ua tau, tsis nco los kav liam. Ua tag li ntuas tag li ntawd, ces ntuas los yav nruab nrab mas ntuas li ntawd na, ho los txog qhov uas kawg ces yus hais tias kuv ntuas coo mus ntuas ntau, kuv tsuas yuav ntuas tau tus nywm mus tuag qab cub, tus nywm mus tuag qab cai, tus nywm tuag saum txaj, tus nywm tuag saum chaw, ntuas tau rau tus cuav rig rig lim si lawm zam qho, tsis kov neem sau hnov, tsis kov sau neem pov tis yos sau. Mas txog thaum uas yus ntuas tas cov neeg yuav los ntuas hauv yus lub vaj lub tsev, tej niag them tej niag qhia ces yus ntuas mus li ntawd. Ntuas tus ua tsov ua rog tuag los ya kab ya ncua los li ub li no ces los hais tib yam lus li ntawd. Hais txog qhov ntawm mus nyuj no, ces nej nco ntsoov hais tias ua li ntawd xwb. Qhov no mas yog qhov yuav siv tiag tiag. Tso tseg qhov ntawd, ho tham los mus txog ntawm nyuj dab, mas tham yuav tsis muaj chaw, yuav tham kom kawg kawg mas tsis tau, tiam sis tham tseem ceeb tseem ceeb. Peb cov no yog tias niam txiv los yuav nyuj dab no mas, hmo ib ces yuav tsum ua tus qaib caw na, ua tus qaib caw mas muab daim txiag tso ncaj ncaj tom plawv tag, ces nim no yuav ib lub khob thiab tus txhib ntawg coj los tso ntawd ces muab tus qaib khi ntawm caj dab, muab txoj hlua los mus tso ntawm daim txiag. Ces yus ua txoj caw hais tias cuaj hnub taij tsis nrauj kaum hmo nrhiav tsis tseg yuav tus qaib caw mus nrhiav tau nram mab nram suav los, ces tuav txog cawv koj haus tso es yuav rau dej koj ntxuav muag. Hais li ntawd ces rau dej ntxuav muag tag ces tuav txoj cawv rau thiab ces yuav muab qaib rau. Ob txoj cawv ntawd ces muab qaib rau. Ces tus qaib muab tua ua tau, muab txiav kiag ntawm nruab nrab ob sab tid, mas ua peb txig muab peb lub tais. Thawj txig ces tso lub tais pem toj ces muab phua rhe ob sab ces ua ob txig ntawm hav xwb, ua peb txig xwb. Ua tag li ntawd ces rov nim no tuav txoj cawv ces taw txoj taw txim, tuav txoj cawv laig txoj laig txim tag xwb ces tsum. Tus qaib caw mas peb txig, tiam sis qhov chaw ua mas tso daim txiag ncaj tom tag. Hmo ob hais txog tus npua cawv los hais ib yam li thiab, cuaj hnub taij tsis nrauj kaum hmo nrhiav tsis tseg yuav yuav tus npua cawv mus nrhiav tau nram mab nram suav los, ces tuav txog cawv rau haus tso yuav rau dej ntxuav muag. Ces muab nim no cov dej hliv ywg tus uas txhib ntawg na, ua li ntawd nws tsis yog yuav ntxuav qhov twg, hliv ywg tus txhib ntawg xwb ces tsum. Rov peb txog cawv rau ces muab tus npua rau, ces tua tus npua tag ces muab kuam tau tas ces phais. Mas tus npua tsis yuav lub cev ne, yuav hauv nqaij xwb na, yuav nyuag plab hnyuv, siab ntsws, dab tsi yuav tag nrho li ntawd, tseg lub plawv tsis yuav. Ces coj los ua txim, tiam sis mas daim txiag yeej yog daim txiag qub tom tag, ces ho yog tsib txig nrhiav tsib lub tais los tso rau. Ces nim no cim lub raum laug thiab lub nrob, muab kiag lub nrob txhoov thawj txig rau pem ces txhoov tsuag rau nrad, muab lub raum laug txhoov kiag thawj txig rau pem ces txhoov tsuag rau nrad ces ncaj qhov twg los tau tib si. Ncaj qhov twg los txhoov qhov ntawd, tsuav kom txhua txhua cov hauv nqaij ntawd tso rau nim no tsib txig ntawd tag xwb ces tuav peb txog cawv, taw txoj taw txim, tuav peb txog cawv laig txoj laig txim mus li ntawd thiab xwb. Hais ntawm uas tus npua cawv na, ces tawm tag kis kaj ntug ces yuav ua tus nyuj. Ua tus nyuj mas peb cov Hmoob no mas txhos tus tswv nyuj kom ncaj yus lub qhov rooj tag, txhos vev tom tej dab tsis yuav li na, txhos kom ncaj lub qhov rooj tag. Ces nim no lub nruas mas yog daim luag tias xuas sia ntos no mas xuas lub nyuag thoob los lub nyuag dab tsi ces cia li muab ib daim nyuag tawv muaj luaj li ib dos, ces muab thov qhov ob tog ces cia li coj mus khuam rau lub ncauj thoob ces khi tom qab thoob, ces khob nrov pauj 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 no xwb. Ces ho tus txiv qeej mas yeej yog tus txawj qeej tiag mas yeej ua yuav tus txawj qeej tiag ua li ntawd. Ho tsis txawj los cas peem peb cov no mas yog tsis txawj tiag tiag lawm los sis kawg lam los tau, tau tus txawj los haj yam zoo ua li ntawd. Ces tshuab qeej kiag, fiv nim no fiv kiag hauv tsev mus txog nraud ces mus ncig kiag nraud thiab xwb. Muab ua lub tsib tug tauj mas ib tug txhos ob tug pas khuam ib tug ntoo tav rau, ces txhos tsib tug ntxhoo, ib tug kem hauv nruab nrab mas plaub tug ob sab ces tso tus yuav nyuj rau sab xis, ho tso tus uas ua luag rau tom sab laug li ntawd. Ces nim no tuav peb txog cawv rau haus tag ces rau dej ntxuav muag tag, peb txog cawv rau ces noj khaub tshaib. Ces yeej ua ib co kua dis thiab lub qe ces muab tsoo kiag nruab nrab, laig thawj diav rau tus yuav nyuj, laig diav tom qab rau tus ua luag tag. Ces nim no peb txog cawv rau tus yuav nyuj ces cuaj hnub taij tsis nrauj kaum hmo nrhiav tsis tseg, yuav nyuj kub nto ntuj tw suab teb mus nrhiav tau nram mab nram suav los ces tuav txog cawv rau koj haus, peb txog cawv rau koj haus tag tso yuav muab nyuj kub nto ntuj tw suab teb rau koj. Nim no tuav txog cawv peb txog cawv rau haus tag ces ntawg kiag tus nyuj rau. Thaum ntawd cab hlua los rau lub tsho txhais tes lawm, ces ntawg kiag tag txais ces rub kiag txoj hlua los tu nrho los tag ntawd ces ho peb txog cawv rau tus ua luag tuaj. Tus ua luag mas yog tus yawg mas tus nyab ua luag, ho yog tus pog mas tus tub ua luag. Ces yog tus yawg tuaj ces peb txog cawv rau tus nyab, nim no yawg cuaj hnub taij tsis nrauj yim hmo nrhiav tsis tseg, yuav tuaj yuav tus nyuj kub nto ntuj tw suab teb, koj ua nws tus koob tus xov tuaj ces nws tau nyuj koj tau npua. Hais no ces ntawg peb txog cawv rau ces muab tus npua los ntawg rau, cab hlua los rau tus ua luag ntawd tus poj niam ntawd txhais tes thiab. Ces ntawg ces nws txais ces tshua hlua los thiab. Ces muab ib niag hlua taws cia hlawv tias, Ua, tua seb, tua npua, tua npua tiam sis npua dim lauj. Tso niag npua ntawd khiav lawm. Ua li ntawd, tso niag npua ntawd khiav lawm ces mam ho muab ib tug qaib tab haj cia li los tua xwb tsis ua dab tsi lawm. Ib niag qaib tab haj los tua ces txiav kiag ntawm qhov tso rau tus ua luag ntawd, ces yav ces muab ua txim thiab. Ua li ntawd xwb ces hais txog ntawm nyuj dab txheej txheem ces li ntawd. Tag ntawd ces nim no tuav kiag peb txog cawv rau haus tso es yuav taws txoj taws txim no ces tuav peb txog cawv rau haus tag ces muab tus uas nim no ce lub khob ntawd ib khob cawv tso ntawd thiab, mus ntes ib tug me nyuam qaib mos mos thiab los ces yus sab xis tuav tus txhib ntawm, sab laug tuav tus me nyuam qaib. Ces koj hais tias koj cuaj hnub taij tsis nrauj kaum hmo nrhiav tsis tseg tuaj yuav tus nyuj kub nto ntuj tw suab teb, mus nrhiav tau nram mab nram suav los ua puv txoj puv txim ces taws txim, taws nim no txim no thiab khob cawv no thiab tus qaib no, muab niag txhib ntawg taws li ntawd tag, cia li muab hloov tes no muab paum rov los tuav dua, ces pheej ua li ntawd xwb na, ntawd taws txim na, ces hloov tus me nyuam qaib tsis so ntag na. Dhau ntawd tag ces tso tus me nyuam qaib lawm, ces ho peb txog cawv yuav taws txoj taws txim. Ua li ntawd peb txog cawv taws txoj taws txim ces peb txog cawv tag ces taws txoj taws txim ces yus cuaj hnub taij tsis nrauj kaum hmo nrhiav tsis tseg yuav tuaj yuav tus nyuj kub nto ntuj tw suab teb, mus nrhiav tau nram mab nram suav los ua puv txoj puv txim ces yuav taws txoj taws txim rau koj ncaug koj los. Noj ces sau mob haus sau ntsaj, sau kwv txaij kwv nraug. Koj tuaj ces koj coj 99 hauv tshuaj, 88 hauv kuab, tuaj kho tus yawg no ib tse nees nkaum leej, kom nyob vam ntws li xub ntab, kom nroo ntws li xub mus. Raws leej twg tus yus laig cov tuag no ces yeej hais ib yam nkaus li ntawd, yeej hais ib yam nkaus li ntawd thiab xwb. Ces laig kom, tiam sis mas yog tsis paub dab no ces ib tug tuag mas ib txig, ib tug tuag ib txig, mas 15 txig ntawd mas kom txhua 15 tug neeg tuag ntawd lwm tod lawm, lwm tod lawm no mas mam rov laig tsawg lwm los tau. Ho ib tsam tej laus twb hais tias neeg tsis txhua cov txim, neeg tsis txhua cov txim mas nws yuav nyuaj, ho neeg txhua cov txim lawm ces tsis hlob. Koj tsis paub neeg es laig 15 tug, txhua 15 txig lawm los tsum, ho tias tshuav neeg coob los koj yuav laig 20 30 leej ntxiv los qhov ntawd puav leej tau nyob ntawm nco. Cov txim mas nws nco ntsoov li ntawd, 15 txig mas kom tau 15 tus neeg los puv rau mam li laig ntxiv tom ntej. Ho yog tsis puv 15 txig, lawv tsis tau 15 tus neeg los laig ntxiv tsis tau. Lawv tej laus hais ib txhis ntawd, ces laig txim tag li ntawd ces nim no tsum ces peb txog cawv rau peb txog cawv rau koj haus tso es yuav nrog koj yawg txoj yawg txim. Peb txog cawv tag ces nim no muab cov txim yawm tag nrho sau kiag, muab tshem kiag, muab khaws cov nqaij tag nrho rau ib lub tais los li cas ces muab cov mov ncho pov tseg kiag, ces tseg lub vab qhuav, muab lub vab qhuav rov los tso ntawd thiab. Ces rov peb txog cawv yawg txoj yawg txim tag ces rov peb txog cawv ces rau koj yuav ntsuj yuav mam. Peb txog cawv yuav ntsuj yuav mam ces yog yus tsev neeg uas tus tswv ua ntawd mas loj xov ib tug zuj zus na kom tas tsev neeg ntawd na. Ho yog hais tias kwv tij zej zog lawm xwb ces koj nim no ib txhib ntawg ib tse kiag, ib txhib ntawg ib tse kiag. Ua li ntawd mas pov tus kuam mas pov rov los ntawm yus, pov rov los ntawm yus xub ntiag. Tib pov rov los kom ob tug, ob sab kuam khwb kiag no ces tau lawm. Ho yog ob sab tsis khwb qhib no ces yog tsis tau, los yog tias ib sab qhib sab qo ces tsis tau. Ces yus hais li no, yog tias tus twg ntsuj plig tsis tsawv pheej ntaus kuam tsis tau ces koj tib pov los tsis tau ces koj hais tias tsis ntshai, tsis tsawv tsis yaig los nim no nraj neeb ntuag yaig kho muab qaib muab qe hu ces zoo ces los. Koj hais li no ces koj rov tib pov kuam los, ob sab khwb lawm ces tau lawm. Ho yog tias tsis khwb thiab ces yus rov hais dua, tsis tsawv tsis yaig los puaj sim muab qaib muab npua kho, muab qaib muab npua hu plig ces los xwb no ces rov tib pov kuam ces ob sab khwb ces tau lawm. Ces puav leej ua ib yam ntaus mus rau tej kwv tej tij, ces yog ntaus ib tse ces ntaus ib kuam, ib tse ntaus ib kuam, ib tse ntaus ib kuam xwb. Ua li ntawd ces nej nco zoo li ntawd. Tag ntawd ces yuav ntsuj yuav mam tag ntawd ces ntaus plig tag no ces rov peb txog cawv dua, peb txog cawv rau koj tso, nim no noj tas khwb rwg tais, haus tas khwb rwg khob. Koj yuav mus qos ntsej qos muag, koj yuav mus koj vaj koj tsev, nyob tsam nraum kab rwg xwv koj vaj koj tsev. Ces nim no koj tau nyuj ces koj cab nyuj, tus no tau npua ces nrog koj lawv nyuj lawm seb lub teb chaws twg. Ces kav tsij qos ntsej qos muag mus no ces koj tib pov tus txhib ntawd mas txhob pov los tom no lawm, tib pov rov lawm tod kom khwb kiag lawm ces nim no lawm li ces qw zom zaws tias, Ub, lawm lauj, lawm lauj. Ho yog tias ib sab qhib sab qo ces nws tsis mus thiab, rov hais dua li qub thiab. Ua li ntawd los yog ob sab qhib lawm ces nws tsis mus thiab, rov hais dua thiab. Ces thaum twg nws ob sab kuam ntawd khwb kiag lawm ces nws mus. Ho ntawm tus nyuj mas hlais tsis tu na, cov ob txhais tes los hlais tsis tu tseg tawv, ob txhais taw los hlais tsis tu tseg tawv, lub caj dab los hlais tsis tu tseg tawv tib si. Thaum hlais, thaum phais ntawd mas yus tus tswv yeej hais tib si tias, yuav, thaum lawv hlais kiag txhais tes los hlais kiag txhais taw thiab hlais lub caj dab ces yus tias tseg li no, tseg li no, yus yeej hais li ntawd tib si na. Ces cia li dhas lub pob qij txha ces tseg daim tawv thiab nrog ob txhais tes ob txhais taw thiab lub taub hau nws nyob nws. Thaum yuav muag dab mus ces muab kho pw ua ntsais na, kom tes los ua ke taw los ua ke, zoo li tus nyuj pw, mas yus mam muag dab, mam muag dab mus tsev. Ces ntawm nyuj dab ces tham los xaus li no xwb, yuav kom tham kawg kawg luag tias txhua txhua ces tsis tau, tiam sis tham nws tias tej nqe tej nqe loj, nws txheej txheem xwb los. Lus ces tham dab qhua ces tham li ntawd xwb no mas. Ho hais txog ntawm kab mob kev xiam muaj ib siab ob qig, ces peb cov no na, hais luag hais tias tham ntuj nrag lus, tus neeg xiam kiag lawm no ces yog txiv neej no ces xuas lub tog na, zaum na thaum tu zam na, ho yog tus poj niam no ces xuas lub khaub kawm na, zaum es tu zam na. Mas nej sawv daws nco ntsoov li ntawd. Tas qhov ntawd los mus ces muab txiag puaj kiag ntawm tus ncej dab, lub taub hau yeeb los twb nkaus tus ncej dab na, tso ncaj ncaj tus yees nthab los twb nkaus ntawd. Ces luag tej laus pheej hais tias tso taub hau mloog nruas, ces dai lub nruas rau saud kiag thiab. Ua li ntawd, mas qhov ntawd lub teb lub chaw tsis coj ib leeg nyob ib sab ntuj, qhov twg los lam tham txhij tham txhua kom paub dab paub qhua. Dhau ntawd ces no tus nees ces nees dhau, nees los qhov rooj txuas los mus, ntsawm ib teg ntawm qhov rooj txuas, ntsawm ib teg ntawm uas los yuav txog, ces ntsawm kiag ib teg pem hauv plag kiag ces tso pem li, ces nqa tus nees los mus tso rau pem kiag, ces muab dai xwb. Ho thaum tawm mus ces cia li tawm plaws nram qhov rooj tag lawm li, ces luag tej laus thiaj pheej tias nees dhau na. Ho nim no luag cov nees txais mas sawv daws pheej tsis paub mas cwb tsis laib mas, nees txais no mas nws thaum uas ntsawm mas lawv ntsawm qhov rooj tag los, ces los ntsawm pem hauv plag ces tso tus nees rau ces thaum ho rov mus ces cia rov nram qhov rooj tag lawm. Lo lus no mas luag thiaj pheej tias nees txais na, ho peb cov no mas nees dhau li ntawd. Ces los mus li ntawd, ho nim no qhov tawm nra, ces nej twb xyuas ua ntej piv hais tias yuav tso tus neeg rau txoj kev twg, yuav tso rau ntxim qhov chaw twg yus nyiam, yuav mus txoj xub ke twg, ces koj mus piav txhom cov qiab na, cov tiag nees na, thiab cov uas tsw nyuj na, los yog na, ces yuav tsum tso ko taw kiag rau xub ke uas yuav kwv mus hais no kiag thiab. Mas tog taw mas ua kom qis zog, tog taub hau mas ua siab zog. Ces tso li ntawd ces hu tias tej laus neeg, tus thawj nyug na, ces txhom tus tsw yuav cob rau cuab tsav ces txhom tom taub hau, tus neeg lub taub hau uas ncaj nrad na, hais li ntawd. Ces koj tua nyuj ntau nyuj tsawg los xwb peem, mas txhom zus los mus rau tom ko taw na, ho tus thawj nyug mas txhom xub xub txhom ntawm lub taub hau nrad hais no. Mas tua cov nyuj tag ces cia li kwv ncaj nraim raws kev mus kiag xwb, yeej tsis uas yuav tshuv rov mus rov los dab tsi na. Hais txog qhov tawm nra na, mas mus li ntawd. Ces yuav tso qhov twg los tau no, ces tsis tau yuav raws lub tsev li yom? Tsis hais li, tej ntawd tsis hais li. Saib ntawm txoj kev yus yuav mus hais li ntawd xwb. Txoj kev yuav mus, ces nim no mus xyuas qhov chaw yus twb nyiam qhov chaw tso lawm, ces yog txoj kev twg hais li ntawd xwb ces yus tso ko taw kiag mus qhov ntawd xwb. Ces thaum kwv kwv hlo ncaj nraim lawm xwb ntag. Mas hais kom khav khav li, lub teb lub chaw tsis coj, ib leeg nyob ib sab ntuj, ib leeg nyob ib rab teb na, ntuj qaib ntuj noog. Ho mus txog nram lub ntxa mas hais no thiab na, peb cov no mas txiav roob, ntxa tsis txim pob zeb, tiam sis qhia sawv daws hais tias kuj mus xyuas thaj chaw ntawd thiab seb, yog txiav tav tav thiaj zoo los txiav tav tav kuj tau, ho tias yog txiav tav tsis haum lawm tsis zoo no ces ntsim ntsim los yeej tau, tsuav tsis txhob lawv roob kiag xwb. Ntsim tsawv kiag, ces saib xyuas haum thaj chaw ntawd lawm ces ua ntsim mas haum no los tso ntsim yeej tau. Peb cov no mas hais khav li ntawd, mas tsuas lo lus tias txiav roob li ntawd xwb, nws tsis lawv roob nws txiav roob. Tiam sis txiav los haum qhov txiav los txiav, tsis haum qhov txiav los tso ntsim ntsim tsawv kiag yuav luag raws roob los puas tau. Yog haum qhov chaw li ntawd mas nram qhov chaw tso. Mas tham li ntawd kom sawv daws paub hais tias, ua yog li no kuj tau thiab vov. Ces sawv daws tsis paub ces tias tav roob xwb xwb lauj no ces tsis haum qhov chaw ces yuav tso tsis laib na. Yus niam yus txiv los yog na. Mas koj mus xyuas ntsim me ntsis haum lawm los tau, tav los tau. Mas tham kom khav li ntawd rau sawv daws. Ces ntawm hais tias muaj puas muaj ntsoog ces tsuas tham li no xwb. Tiam sis ho rov los tham tsis ntsuas lawm, rov los txais tham ntawm qhov uas ntaus rog na. Yog poj niam ces tsis ntaus rog lawm na, peb cov no na. Hais rau sawv daws paub li ntawd na. Thaum ub poj niam ntaus yeej suav lawm ces poj niam tsis ntaus rog. Ho yog tias xiam txiv neej no ces ntaus rog. Peb cov no mas zoo li ntawd, xiam txiv neej ces ntaus rog. Tiam sis mas yog txiv neej ntaus rog no ces ntaus cuaj ncig, tsib ncig mus, plaub ncig rov, ces tso tseg. Ua li ntawd, ho tus txiv qeej tuaj hauv tsev ncaws tawm xwb. Nraud ces cov tub ntaus rog cia li khiav tshuab lub raj kub twm ntawd ncig tsev xwb. Los txog rooj tag ces tus txiv qeej ncaws tawm xwb. Txog qhov rooj txuas los tus txiv qeej ncaws tawm. Ua li ntawd, ho lawv ib txhia Hmoob mas ib tug txiv qeej ncig nraud, ib tug txiv qeej ncig hauv mas tus nraud ncaws tus hauv, tus hauv ncaws tawm tus nraud. Peb cov no tsis muaj, tib tug txiv qeej nyob hauv ncaws tawm xwb. Yus cov tub coj rog ces cia li khiav ncig tsev ces los txog ntawm lub qhov rooj ces tias hu no rau xwb ces lawv tib ncaws taws hauv tuaj xwb, tib ncaws taws tuaj xwb ces yus dhau yus lawm xwb. Hais txog ntawm qhov ntaus rog, mas nej nco ntsoov hais tias poj niam tsis ntaus rog, txiv neej ntaus rog. Me nyuam yaus me me los yog txiv neej mas tau ntaus rog tib si, ho laus los tau ntaus rog. Ho yog poj niam ces txawm laus los tsis ntaus rog, me nyuam yaus los tsis ntaus rog. Peb cov no mas piav kom khav ntawm muaj ib siab ob qig, ces dab qhuas ces tsuas tham li no tsis tshuav dab tsi. Thaum ho mus ncig tshuav ne, txiv neej ncig tsawg ncig, poj niam ncig tsawg ncig na? Txiv neej cuaj ncig ib yam li ntaus rog thiab. Thaum ncig tshuav los cuaj ncig yog txiv neej na, tsib ncig mus plaub ncig rov. Ho yog poj niam los ntaus rog los xya ncig, nim no plaub ncig mus peb ncig rov. Ho thaum mus ncig tshuav los yog poj niam ces plaub ncig mus peb ncig rov. Mas khav khav li ntawd kom sawv daws ib leeg nyob ib qho, ib leeg nyob ib sab ntuj na. Lub teb lub chaw tsis coj. No luag tias sawv daws tawg kwv tawg tij, tawg txiv tawg tub tag lawm na, ces lam sib qhia tej dab tej qhua ib qho ib me ntsis sawv daws khaws tseg. Ib txhiab niag tim puas xyoo tsis muaj los haj yam zoo. Ho tias, ho luag tias ib leeg muaj daim lag zeb nplua los kom sawv daws paub dab paub qhua. Tseem yuav mus raws kwv tij lawm ib tog ntuj yuav cas laib. Luag hais tias nej khaws li kuv tej lus no hais xwb ces ua xwb ces yeej yog dab yog qhua tag nrho tsis txhaum. Lus ces tham los xaus li no xwb. Ces tshuav tiav li ntawd tab sis tshuav qhov tso plig, koj ho tham qhov tso plig thiab. Rov qab tham qhov tso plig. Ho tso plig los ib yam nkaus. Tso plig ces koj yeej mus nrhiav thawj lwm tub ncig, txiv qeej txiv nruas qub rov tuaj txog. Ces thaum yuav tso yuav ua ces koj, luag hais tias nim no rub kiag lub rooj ces hu thawj lwm txhij txhij rau saud tag nrho ces hais sawv daws pe sawv daws ib pe tag ces tsum xwb. Ces nim no muab tej cawv tej cob kav xwm, ces kav xwm ua cas los ua. Tiav ntawd ces ua tau lub kauj ces fiv kiag tus txiv qeej lwm kiag qab nruag ces ncig kiag qab cub nyob ntawm poj niam txiv neej raws nraim thiab. Yog poj niam ces ncig xya ncig, nim no plaub ncig mus peb ncig rov. Ho yog txiv neej ces yog cuaj ncig, ces tsib ncig mus plaub ncig rov. Fiv kiag, ncig kiag lwm kiag qab cub kom puv cov ncig ntawd tag nrho xwb ces tus txiv qeej fiv kiag lub kauj tawm plaws mus rau tom qhov chaw uas yus ua lub rooj vag. Mus tom lub chaw ua rooj vag ces twb mus tos tus plig los tso nram ncauj ke na. Ces thaum ntawd ces mus kiag ces txhob nkag lub rooj vag na, mus kiag ib sab rooj vag nqa lub kauj mus tso tod, ces mam li mus tos tus plig los tso hauv lub kauj vab, ces sawv daws mam quaj ntsuag qees los tau lawm ces muab tig kiag lub, nim no es txiv qeej fiv kiag ces muab tig kiag lub kauj vab rov los tom tsev no na, tiam sis tseem nyob sab tod. Ces muab cov qaib tsim txawm kauj ntau kauj tsawg xwb, peem tsib rau lub kauj los tsib tus qaib, tsib rau tus qaib na, ho ib lub kauj, kuv tias ib lub kauj ib tug qaib, lub kauj tus qaib. Ces muab tua kiag cov qaib ntawd ces koj tus laig siab rau, laig rau koj, koj tus qaib muab tua laig siab rau koj, ces laig cov siab qaib ntawd tag lawm lauj. Tus txiv qeej fiv kiag, fiv kiag cov kauj, 10 lub kauj los tib zag qeej fiv, ib lub kauj los yeej ib zag qeej fiv. Fiv kiag nkag lub rooj vag kiag dhau plaws sab tom no, ces dhau sab tom no ces muab tso tseg. Tiam sis nws yeej tig los tom tsev no tso li ua, ces tso tseg no ces yeej rauv taws ci lam lug ne ces muab tus dev tua kiag, muab tus dev tua kiag ces muab hno kiag ces dua kiag ib daim siab dev coj los npo ncaig, ces coj los laig kiag rau. Ces muab txiav kiag lub taub hau ces muab phua kiag ob sab, ces txhom ob tug pas rau ntawm lub rooj vag ob sab ntawd na, phua ob sab kiag ces muab chob kiag rau saud. Ces tej laus pheej tias quas dab qus es yuav coj tus neeg los mus tso plig yog yus tus. Ces laig kiag siab dev ntawd tag lawm lauj no ces tus txiv qeej tshuab qeej fiv kiag los mus hauv tsev, los mus txog hauv tsev ces ees ntawm txiv qeej nws lwm qab nruag kiag los lwm li cas los luag yeej paub paub ces rov los ncig kiag, nim no txiv neej ces ncig kiag xya ncig, cuaj ncig kiag, puv ncig lauj. No ces tso plhuav muab ib daim txiag los lub rooj tso nram qab cub, mas muab tso nrad, tso nrad tig lub xub ntiag los rau ntawm qhov cub. Ces nim no peb txog cawv pauj dab qab cub hais li ntawd ces peb txog cawv pauj dab qab cub no ces tso tseg rau ntawd nyob ib chim lauj, ntev lauj. Ces mam li ho tias tuav peb txog cawv yuav coj koj mus pauj dab plaj xab plaj xuas. Ces mam tuav peb txog cawv nram qab cub lauj tag ces mam tshem lub kauj los rau pem hauv plag, mam muab rooj pom los hais tias muab txiag tso rau pem hauv plag. Ces mam coj cov kauj 10 lub los xwb, peem tsib rau lub xwb, peem coj los tso ib leeg nyob ntawm tus twg ua thawj ua xub mus fiv ntawd na. Tus laus twg ua thawj ces coj tso tom qhov txos na ces tso cov tshooj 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 mus lawm puag tod. Ces mam li ho peb txog cawv rau pem hais tias coj koj los pauj dab plaj xab plaj xuas tag ces tsum li. Ces nyob ib chim ces ntes npua los seb kauj ntau kauj tsawg, seb yuav tua hmo ntawd tsawg tus. Yus sib xyuas yus hais tias tag kis ne yog neeg coob ne, hmo ntawd neeg tsawg ne, tua ib tug pom ob tug pom los hais tias tua li cas, tag kis ne yuav tseg tsawg tus. No ces nyob ib chim lawm ces mam mus ntes npua los ces mam li ntawg rau ces tua npua rau. Tag ntawd ces tsum na, ces tsuas yog ua txheej ua xwm mus li lawm xwb. Tag kis txog lub caij lawv, yog peb Hmoob Dawb no mas nws muaj lub rooj nraum zoov yuav ua kev neej kev tsav tsaug. Lawv ua tsaug nraud tag tiav lauj ces yav hnub qaij ntawd ees ntawm yus vaj tse xwb thiab los mas. Nyob li luag tias yus ho muaj, yus ho nco heev los tseg rau hnub qaij puag tid mam dov los yeej tau. Ho tias hnub ntseg mas twb dov los yeej tau, tej no mas tsis txhaum dab tsi. Nyob ntawm yus vaj tse thiab xwb ntag qhov ntawd. Ces rov dov ces lawv txiv qeej fiv kiag, nim no fiv kiag cov kauj tawm rov mus txog tom qhov uas nkag kiag dhau plaws lub rooj vag tod ces txawb kiag tod ces cia li peb txog cawv rau haus tso, yuav mus vaj mus tsev. Peb txog cawv rau haus ces nim no yaws kiag, nim no yaws kiag cov khaub ncaws tej rho tej yam twg tag nrho ces peb txog cawv yuav mus vaj mus tsev no ces ntau tib pov tus txhib ntawg mus khwb kiag lawm ces lawm. Ho yog tias pov heev tsis khwb, sab qhib sab qo ces ib lub raj cawv yeej nws tias tseem haus cawv nqhis cawv ces ib tug nyob ib cag yeej pheej laub rau tus uas cuab tsav ntawd na haus na, Nws tsis yog dab haus lawm, ib tug niag neej ntawd ntag, tiam sis mas hais tias yog dab tseem haus cawv, nws hais li ntawd lauj. Ces ib lub raj cawv ntawd ces yeej zov zog dliv xwb ntag na. Ces thaum twg tib pov ces khwb kiag ob sab ces ub lawm lauj no ces mam tso tseg. Ntawm tso plig ces tham los mus li no thiab xwb. Lub teb lub chaw tsis coj, ib leeg nyob ib sab ntuj, ib leeg nyob ib sab teb. Ua si ib txhiab niaj tim pua xyoo tsis muaj los haj yam zoo, muaj los nco ntsoov dab qhuas ces tham li ntawd xwb. Ces tas li ntawd koj tham piav hais txog ntawm tus xwm kab thiab, qhov yus yuav ua yus tus xwm kab na. Hais txog ntawm xwm kab mas tham no rau nej cov tub sawv daws na, ib nrab xyoo ces ua tsis laib xwm kab peb cov no na. Txog kiag 30, peb cov no mas ho tsis ua li luag tej yuav tawm xiab ib xiab ob li cas. Hmo 30 kiag ntawd ces hu plig ntawd tag ces txawm ua tus xwm kab kiag thiab. Mas ib tug lau qaib, txhob muab lau qaib dawb, luag hais tias ib txhis tsis muaj. Luag tej pheej tso dag tias koj tau nyiaj koj txiv qaib dawb pob. Hais no mas yog koj xuas qaib dawb ces 9 xyoo 10 xyoo koj xuas qaib dawb mas tsis muaj na. Ces luag thiaj pheej tsis muab, ces qaib liab tiam sis yeej yog tus lau qaib tiag tiag lawm na, uas yeej muaj plaub liab ploog li ntag, uas twb qua qua lawm na. Ces hmo ntawd ces koj hu plig ntawd, thawj lwm plig ces tag ces hu plig ob tag ces ua tus xwm kab xwb. Ces muab tus ua daim txiag dai los ntawd zoo ces muab tus xwm kab ntawd, koj muab tus qaib los tua ob txhais ko taw ces luag tej txawj txawj mas luag hais lus Suav nrog daws, yus tsis txawj ces yus yeej tsis paub hais na. Ces yus muab tus lau qaib los yom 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 hais tias ib xyoo 12 lub hlis, ib hlis 30 nyoog, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, ces yuav koj niag xwm kab los yeej muaj txog ib tug lau qaib qua qaws fij foom koj, teev koj los pov hwm niam pov hwm txiv, tiam koj los pov hwm tub pov hwm kiv, teev koj los pov hwm nyiaj pov hwm txiaj kom los puv nas, tiam koj los pov hwm qoob pov hwm loo kom los puv txhab, teev koj los pov hwm tsiaj pov hwm txhuv kom los puv nkuaj. Nyob ntawm yus muaj tswv yim li cas los hais kuj tau hais lo zoo xwb na, ho tsis txawj los puas sis hais li no. Ces tag, ces muab tus qaib tua, muab tus qaib tua mas txhob cia tuag, muab tua kiag los ntshav uas yus saib nyob li yuav huaj cheej lauj no. Ces tua kiag, muab tus qaib tua kiag lub taub hau, ces thiab ob txhais ko taw ces coj mus peb tub rau ntawm uas sab daim ntawv uas yuav nto saud na, uas nto plaws daim txiag ntawd na, tub peb qho ces nws yuav ntws li cas xwb peem. Ces dob kiag cov plaub ntawm uas caj dab los kiag rau mas nej txhob los nqis hav mas, yog tus twg los nqis hav ces xyoo ntawd poob nyiaj txiag tag huv. Muab cov plaub ntawd cov ntsis plaub los kiag rov tuaj saud lawm pem lub thaj, dob peb tauv los kiag rau cov ntshav ntawd ces nws qhov kiag ces muaj peb tauv plaub nyob ntawm lub thaj ntawd tag ces xyov qhov ntawd puas leej thiab lauj, tiam sis luag tej laus hais ces tus qaib ces koj tso plhuav rau ntawm tag ntawm uas qab xwm kab ntawd na. Ces nws dhia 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 nws tuag kiag, yog nws tig taub hau rov pem puas rov tom tag, ua rov tom qhov txua ces xyoo ntawd koj khwv nyiaj tau nyiaj, khwv dab tsi tau dab tsi. Ho yog nws dhia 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 es taub hau dua ntais nram qhov rooj tag lawm ces nws tu siav ces xyoo ntawd koj khwv tsis tshua tau dab tsi. Tej laus hais mas hais li no tiam sis tej no mas qhov muag tsis pom xyov puas yog tsis yog thiab. Tag ntawd ces muab tus qaib hlab thiab xwb, muab tus qaib hlab ces hlab ua ces muab tus qaib vom siav siav ib yam li hu plig thiab. Vom siav siav ces muab lub rooj rau pem yus tej rooj mov, hais ib co kua qaib thiab, muab tus qaib tso ntawd thiab hais ib co mov thiab. Ces muab diav los, nim no hais ib qho mov ib yam li dab thiab, ntse ib qho kua thiab, de ib qho nqaij rau thiab. Ces laig rau saum lub thaj xwm kab, ces kuj hais ib yam li thiab. Ua nqaij ua no siav fij foom koj tau noj tau haus, mas yuav tsum pov hwm pov yawm pov hwm pov cuam kuv ib tsev neeg nkaum leej. Ib xyoo 12 lub hlis, ib hlis 30 nyoog, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj. Ua nqaij ua no siav fij foom rau koj noj koj haus mas pov hwm pov yawm kuv ib tsev neeg nkaum leej mus laj fab ua kaum tooj roos rawv, toob fab kaum hlau roos laug. Txus teev mas txus leej, txus tiam mas txus zoo. Teev koj los pov hwm niam pov hwm txiv, tiam koj los pov hwm tub pov hwm kiv, Teev koj los pov hwm nyiaj txiag kom los puv nas, tiam koj los pov hwm qoob loo kom los puv txhab. Teev koj los pov hwm tsiaj pov hwm txhuv kom los puv nkuaj. Tiam koj los pov hwm tub pov hwm kiv kom los puv vaj puv tsev. Hais no ces yus diav mob yus yeej tuav rawv rau ntawd ces cia hliv rau saum, ces hliv ua peb diav, ces hais ib yam nkaus xwb. Tag ntawd xwb ces muab tus qaib los saib ko taw, saib seb yog ko taw ntom ntom xyoo ntawd no ces nyiaj txiag yuav tsis poob, yuav tsis khwv los khwv tau, ho tsis siv nyiaj txiag. Ho yog tus qaib ntawd nim no es ko taw khoob luj luj xwb ces xyoo ntawd khwv tsis tau nyiaj txiag. Luag tej laus pheej hais li ntawd xwb xwb. Ces saib tas ntawd ces cia li muab nplooj pua rau saum lub thaj xwm kab ces cia li muab tus qaib tso rau saum peb hnub los tau, hais tias tso ntev qhuav los tsuav tso li ib tag kis ob tag kis los kom tau, ces muab ua noj. Tiam sis mas cov tej laus hais tsis zoo thiab, cov ntxhais mas tsis pub noj, noj rau cov tub thiab cov nyab xwb uas cov neeg tsev, ho cov ntxhais yuav mus ua qhua ces tsis pub noj. Ho tus qhua tuaj los tsis pub noj lauj, tseev neej tseev tsav tseev nkauj tseev muam los tsis pub noj lauj. Hais ncaj na yog tus qhua lawm na, yawm yib yawm dab los yeej tsis pub noj na, peb cov no mas tham kom khav rau nej no. Ho ntawm lub thaj mas ib txhia tseem hais tias muaj khob mas tsis muaj khob dab tsi kiag na. Tib lub uas nim no txhos xyab xwb na, li ntawd nkaus xwb na. Ho yog koj muaj ntawv nyiaj na, ntawv nyiaj ces koj muab los tej ntawv, pheej ntawv yeeb khaum ceeb khaum na, koj muab los rau sab ntawm uas hais tias yuav los ntshav tej no tau, ho los ib daig rau pem hauv plag na. Txawm tsis muaj ntawv nyiaj los puab daim txiag pem mas yeej los ib daig kom haum lub thaj thiab, kom tshiab tshiab thiab. Ho yog muaj cov ntawv nyiaj yeej khaum ceeb khaum daj daj ntawd ces muab ib daig los kiag rau sab phab ntsa pem thiab ces mam tso daim txiag nias rau ces mam li ho muab tej ntawd los rau kom zoo nkauj los tau. Ntawm xwm kab ces tham li no xwb. Mas 30 thiaj ua tau. Dhau ntawd lawm txawm hais tias ib tog xyoo puas li cas li cas los kav liam, yeej ua tsis laib. Rov txog lub xyoo kawg ntawd mas mam rov hloov ntawv lauj, hloov ub hloov no lauj, rov ua tshiab xwb. Peb cov no mas cas tej laus ho coj niag zoo li ntawd, ntawm tus xwm kab ces tham los li ntawd xwb na. Ntawm no yog kuv txiv na, kuv txiv nws tuaj xyuas peb, nws twb tuaj nrog peb nyob tau ntev no lawm. Ntawm no yog peb tsev kuv txiv tuaj nrog peb nyob na, no na, kuv txiv yog tus no ntag na.